Usomunye isitori sikasisi echaza ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi usayikhokhela ukhiya imoto into esingasekho. Lokho kulandela ey'nkundleni zokuxhumana ukuba eveze ukuthi ukhokhela imoto esingasekho kuyena. Sawubona kuphinda kuphi la kufinyeka khona ubuzeka manje. Uma usukulokho loqala lwanca uthonze okulungile upresse i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sifaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Siphinde sibonge kwizakhamuzi zala ekhaya noma-ke kubahlali esihlala nabo la ekhaya iminyaka basikhombisa ukuthi siku-5 sinabantu or sikhona lana okukhomba futhi ukukhula kakhulu kwekhasi lethu iGolova TV elisilethela iy'ndaba zishisa nama-awareness kanye-ke nezinto ey'suke zi-entertainer ngaleso sikhathi. Usisi wenze ividiyo echaza ukuthi useneminyaka ekhokhela ukhiye wemoto emva kokuba-ke imoto yakhe ilimale ngo-2024. Badinwe bakanona abantu ey'nkundleni zokuxhumana mangabe sebebuza ukuthi-ke kungani protect igama noma-ke protector lomshwalense kuyiwona owamchiliza mangabe-ke kuwukuthi uselimale nemoto bese bengafuni ukumkhokhela. Phinde wakuveza ukuthi yena inhloso yakhe ukwenza ividiyo noma-ke echaza mayelana naleya vidiyo ukuthi abantu abaningi befundisise mangabe-ke besayina noma-ke bethatha izivumelwano neminye yemshwalense ngoba-ke ibheka iphutha elincane ebese kuba ukuthi ngampela usuba senkingeni awusakwazi ukuthi ugcine ukleyima noma-ke ubuyelwa imoto yakho ngaleso sikhathi. Ngaphandle umuntu wesikhathi sakho mntwana sekhaya asingene kuyona-ke ividiyo kadadewethu esichazela mayelana nesehlo noma nenkinga abhekana nayo mangabe-ke elinyalelwa imoto eze ekhokhela okhiye bodwa imoto yakhe kwenzakalani ngayo. Nayo ividiyo mntwana sekhaya ithokozele. Mina nawe sohlangana kwi-comment section. Kwenye ividiyo zami guys nina-mention into yoba ndibhatala imoto engekhoyo. I am paying for a car that does not exist anymore. Ndibhatalela isitsixo semoto. Imoto yona ayisekho. Hey guys, khawukhempe apha umamele istory sami ke basiyema kanjani. Okay, back in 2023, I was involved in a car accident on 21 December. I was on my way to East London. Luckily, ndandindoda emotweni because ndandolanda abantwana, so abantwana babengekabikho emotweni. Abantu abayaziyo ke Eastern Cape kwecala lase xa usiya ngase East London. I was coming from Mthatha, ndandiphuma eKai Bridge pha eNciba. So xa ugqiba uphuma phaya eKai Bridge nje usanyuka kukhona elagophe likhulwanyana lepha. Then I collided with a bus. A whole bus, guys. It was almost a head-on because sasihlangabezana nale bus. Yona isehla from East London mana ndinyuka ndisiya towards East London. Then into eyenzekayo if ndanditshone phansi kwayo la bus ndandizawufa, but luckily ngenxaba zikaThixo imoto yami yaye yaswerva to the left, and then xa iswerva to the left side nalapho if kongekho eza guardrails ezayixhasa imoto yam ngendatshona emaweni, but luckily ke zanqandwa zii-guardrails uba mayingayotshona ngaphaya, ndabe ndiyasinda kanjani. And then I stayed in the car for almost 2 hours. Stuck. I was trapped, guys, because i-dashboard le yemoto imosandithi yatshayisa kwecala lam ibhasi sahlangabezana. So i-dashboard le yemoto yayihleli phezu kwamathanga wam apha emadolweni ibuye yonke. As a result, imoto yam yaye yasikwa zi-Joseph Life ukuze ndibe ndiyaphuma. Zange ndikwazi uba ndikhutshwe ingekasikwa. So I waited. I was trapped in the car for almost 2 hours before isikwe yasikwa ke. Nangose isikwa ke I was unconscious, zange ndive nto because I think bantofa. And then ke ngoku I was taken to hospital. Apho ndiya khona ke istory soba ke ngoku ndibhatala kanjani imoto yam yaba yi-write off. And then i-insurance yandi-rejecta. But I won't mention guys igama lelo insurance. Yandi-rejecta i-insurance. Ukundirejecta kwayo, I tried to appeal Diana ko-ombudsman. The reason why i-insurance rejected my claim, it's because of speed. Nda-exceeda speed ngo-20 kilometers. And ke ngoku guys, thina xa sifowunela zezi insurance sithatha imoto, sithatha i-insurance asibe sithetha like asiyifunde eza policy zabo, sivuma yonke laa nto bayithethayo mose ndithi ba okay yes. So mna zange ndiyifunde laa nto mna because baye bandithimela nge-email. Ndayifunda ngoku sebendixelela into yoba it's there in the policy kupage bani nangona nto yayijonga xa ndithi yho nantsi nyhani ithi mna
I should never exceed speeding ngo 20 kilometers. Davele mna ndasi-exceeda kanye ngqo ngo 20 kilometers lo ubhalwe phaa kwipolisi. Because xa uphuma phaa eKhaya Bridge kukhona i-boat just before esi spot i-accident yam yenzeka kuso engu-8 ebhaliwe 80 kilometers. Then mna ndanditravelisha ngo-100 kilometers ndavezwa yitracker ke. I-car tracker yiyo eyarevila loo information uba I was traveling at that speed. At some point I did want to stop paying for the car ndiqonda hayi wethu ndizobhatala imoto engekhoyo kwathini, but then aqonda it's not like ndizokwazi uthatha enye imoto xa ndiyeka ityala lalena imoto. So I decided again into yoba okay, let me continue paying for this car until ndigqibe ilantuka yayo ukuyibhatala and then ndizithengele enye imoto. But i-decision endayenzayo is that asoze ndiphinde ndithenge imoto nge-installment guys. Imoto ndizayithenga cash. Ndizoyithenga cash nje ndizayithenga ngemali kalasi. Ndizosebenza guys kule business kalasi so that nam ndizithengele imoto cash because I want a car cash and ndifuna uxoka. Even before ndifike kule nto ke-business kalasi bendiyicinga into yoba mna into endizoyenza ngoku I will save up for my next car so that ndizothini ndizokuthenga imoto cash. But I cannot even save up because kaloku sana le salary yam ndiyirholayo incigqithi akuphumi ne-savings kuyo phezu kweli xanduva ndinalo bendinibalisela ngalo. So okay guys, yeah, that's my story behind into yoba ndibhatala isitsixo. Molweni bethuna, ndithi mandizoresponda to comments from my video le bendithetha kuyo into yobana ndibhatala imoto engasa-existiyo. Guys, zininzi kakhulu comments on TikTok, on Facebook. Ndizamile ukuresponda to some of them but zivele zaninzi kakhulu. But ndiye ndaqaphela into yobana most people babuza izinto common, babuza the same questions. Hence ndiye ndadecide into yoba no, let me make a video ndizame uquka ezi questions zibuzwa phaya. Azininzanga nazo ke number ziyi-2. One of them is that abantu bayandibuza uba kutheni le nto le insurance ndiyiprotecta, kutheni le nto ndingachazi igama layo, kutheni le nto ndingafuni ukuba nani nibe careful of yona. Guys, the aim of that video was not uba ndiyobhesha la insurance okanye ndiyo-expose la insurance, because to be honest la insurance akho nto yenzileyo erongo. Ndim umntu who was not well informed of ezinye izinto okanye who was not aware of izinto ezikhoyo kwipolicy okanye i-contract that I signed with them as the company. So abakho nto bayenzileyo erongo. Ndim umntu who is at fault. Ngoku andikwazi uza apha kwi-social media ndibize igama labo ndibe ngathi ngoku ndilwisana nabo. Otherwise I feel for you guys uba nifuna uyazi so that nizoba careful. Xa umntu makayithathe as i-awareness leyana into yoba xa ethatha i-insurance esayina up with i-company makayifunde i-policy document yakhe wenze sure that you understand everything that is there. Uyifunde. If you don't understand phinde uba consult ubafowunele apho bazoku-assista khona ude ufunde nomntu othetha ilanguage yakho because aba bantu be-insurance xa befowunayo bayakhawulezisa mos bathethe bakhumshe and si-end up mhlawumbi ezinye izinto ungazivanga uvuma yonke into le ipha kule le ayithethayo efowunini. So ingase abantu guys niyithathe as just an awareness that it's important to read your policy document xa uthathe i-insurance. Not uba mna ndizo-expose le insurance apha because actually i-aim yala video bingekho ngaloo nto and intsusa yayo ibisukela kwinto yoba mna bendenze ividiyo ndithetha ngee-responsibilities zam ezininzi ezindenze ndade ndabona uba mandijoyine uLas Skincare business so that ndi-ede another stream of income kuleni income esendiyifumana ingekho enough because le salary ndiyifumanayo as an educator is not enough. So ndayiveza ke ngento yoba one of the responsibilities endinazo ezingumthwalo is that I'm also paying for a car that does not exist anymore. Then ndapromise on that video into yoba ndizokwenza ke ngoku enye ivideo e-explainayo into yoba kutheni sendiphela ndibhatala imoto engekhoyo bekwenzeke ntoni. Otherwise bendingathi i-insurance endenze wrong. Sorry about that, ndinaphazamiseka kaloku ndisemsebenzini. Bendisatsho ke into yoba ingase abantu bayithethe as i-awareness yoba umntu abe careful xa ethethe i-insurance enze sure uba i-policy document yakhe uyayirida and uyayi-understanda. And ke ngoku guys seyivele yaninzi kakhulu lena ivideo seyinde bendifuna ueda the comment yesibini enditshoyo uba ibi-common kakhulu ebantwini, so ndicela ukwenza u-part 2 for uexplaina enye i-comment.
enye ke i-question guys ibuzwe kakhulu ngabantu kwi-comment section is that iphi ngokuyona imoto sis ingaba ii-parts zayo wazithengisa okanye uyazithengisa. No guys, andizithengisa ii-parts zemoto andizange ndizithengisa. Instead imoto yam yathengiswa ngaba bantu babeyithobishile kwi-auction. Yenzeke njani loo nto? Oh guys, ezinye izinto ngixelele zihamba with thina singabantu sibe singabikho well informed ngezinye izinto like i-situations esidibana nazo uqomba okay aware apho ba xa ndijongene nento enje kubani ononceda ndingangena kulo mnyango ndincedwe kanje kwathini and ungabi namntu by your side mhlawumbi ozobonisana nawe, especially with us sizi-females. Yayibona ne fumanisa uba into nje ezininzi nje awazi umuncu nje yayibo. Hayi mna kule situation ndaba muncu nyhani kule moto yam mayithi thengiswe kwi-auction ndaba muncu. And ingxaki that time I was going through a lot because yenzeke ngo-2024 le nto yoba mayithengiswe, mna i-accident ibingoDecember 2023. So I was still trying to heal nje mna physically and emotionally because ndilimele umzimba through i-accident, ndilimele even emphefumlweni ngenxa ye-insurance endirejectileyo. And I was asking myself uba yintoni kanti because ngona ndizama uaphila after insurance indirejectile, I was hoping that they would consider laa nto yokuba I was not the cause of the accident because ibhasi eyeza kwilane yam ayindimoya owaya kwilane yebhasi. So even if ndandispeed andandi-exceede ispeed but befana bazijonga izinto zinjalo, even the inspectors that they sent phaya kwesa spot se-accident inabasana about 3 oqala owayeyile wayithetha into yoba laa curve leyana nabani na angayijika nango-140. Waphinde waveza nento yoba i-accident yabonakalisa uba i-collision yenzeke kule lane yehamba mna not kulena la ihamba ibhasi. But sana insurance yabetha ngapha kwaloo nto yama ngombhalo abawubhale black and white kwi-contract okanye kwipolicy uba usisi uphule umthetho oba wayevumile into yoba ispeed akasoze as-exceede ngo-20 kilometers per hour. Fine. So aba ke ngokubona babafowuna qala bathi kum aba bathowisha imoto bangaba bacela ndizothatha imoto yam, ndizobhatala i-storage fees ndiphinde futhi ndibhatale ne-towing fees. And I was like, i-towing fees okay ezoyisusa from East London to Mthatha ekhaya, but no, uzoqala kwezi yayisuke kulaa ndawo ye-accident to apha kule yadi yethu, ubhatale i-storage fees ubhatale nezi zoyisusa apha kule yadi yethu ke ngoku to wherever apho isakhona. And I was like, njani ke ngoku ezi zona zisusa apho zazisuka laa ndawo ye-accident kulaa spot ye-accident xa zisiza kule yadi yenu kuthe ndizobhatalwa ndim i-insurance kanti yona zange ibhatale. But ke bona ke i-insurance ithe i-claim yakho i-rejectile, so yonke into edibene nee-fees zale moto is on you. Ububuncu bam ke sana because ndandisazama ndandisacinga nje into ezininzi ndaba ndisithi kubo no guys ndisa-aphila kwi-insurance, cela nimphe i-chance yonke laa nto. So into yam yoaphila zange ibe right because ndabhala kabini phaa, ndabhala kokuqala yabuya into still indirejecte, ndaphinde nda-aphila again ndizama ukukhangela ezinye ii-facts still ayaphumelela into yam. Fine. Even koko I think after 2 months ndamane ndifumane ii-emails from aba bantu balayadi ithoshele kuyimoto bemane besithi imoto yakho sisi i-storage fees ziya-accumulator sicela uyithenga at 0 rands. And I was ignoring that. Ngqamba hayibo yeyiphi le moto izovele ithengwa nge-0 rands, kaloku mandiyibhatala le moto ebhankini and imoto ebhanki leyo eyo moto yam. But I didn't reply to those emails yabo. I think imistake yam yayilapho. So ke ngoku after some time ke ngoku I think I was much better. Ndiphinde nqaba okay mandilandelele le nto yale moto nditshekisha abantu baphaa kulaa ndawo yayithoshele kuyo. Xa ndibafowunela abantu baphaya bathi imoto yam bayithengisile ku-auction just like that. And ndithi nini kuthiwa earlier this year, I think mandafowuna ngoNovember, bona bathi bathengise ngo-October, nge-19 ka-October kwi-auction. And I was like hayibo njani, bathi ke bona ke hayi kaloku sisi imoto yakho besesidala sixelele into yoba bizoyithatha apha ayina-space and sasikufakele nee-emails zoba siyacela uyithenga imoto yakho at 0 rands. And I was like ndave ndayeka kanjalo ke sana mna. Nalapho zange ndizazi uba okay mandiye phi, mandiye komphi umnyango. But at least ke kwi-comments zam kulaa video bendiyenzile kukhona abantu abatshileyo into yoba I should consider going to the bank, ndiyazise ibhenki uba kwenzeka ntoni.
So yeah, I'll give myself time, guys. Ndiye ebhankini ndicacise uba kwenzeka ntoni, imoto yena ayisekho, and nantsi nenye into kuthiwa yathengiswa loo ndawo yayithoshwe kuyo. So injalo ke guys, into zamashwa.